Waktu itu saya pagi-pagi sekali, itu boleh hadiah dari Bu Sondang, kalau nggak salah, 1 biji. Nah, tenggorokan saya sakit luar biasa. Gatel dan benar-benar deh sakit banget. Saya minum, nggak jelang berapa lama, itu luar biasa DTM liquid itu. Jadi saya minum, lama kemudian tenggorokan saya lega dan enak banget, luar biasa. Nanti kalau udah keluar produk ini, luar biasa coklat Flavanol kita ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.